Meil on häält. Sa peaks selle kaamera äkki teistpidi keerama. Oi jumala, jah. Tere tulemast esitlusele. Nii, no okei siis kuule, siis kuule me näeme. Ma õhtul lähen Black Rose. See TikTok, ma ütlen teile praegu. Me kõik teame, kus me täna lähme. Just. Väga hea, aga me alustame. Jah. No nii, et sellisel huvitaval ajal ja sellise huvitava ilmaga, et on nagu talv ja on nagu lörts, aga pime on igal pool, et siis täna on selline hea võimalus saada sellist südamest positiivsust kotiga kaasa koju, siin nautida ja selline energialaeng ja inspiratsioonipuhang kindlasti tabab kõiki, kellega Maarja on kokku puutunud ja edaspidi ka veel, et minu nimi on Ülle ja mina olen korralooja ja mina aitan inimestel oma elu ja kodu lihtsamaks, kergemaks ja selgemaks korrastada ja meil oli selline huvitav kokkusaamine märtsikuus sellel aastal, kui me sattusime Maarjaga Viimsi ettevõtlusmessil kõrvuti laudadesse ja hetkega meie vahel selline klikk käis ja me saime aru, et me tegeleme tegelikult paljuski sama asjaga ja räägime sama keelt, et missioon on siis ellu tuua kergust ja ruumi ja väärtustada seda, mis on oluline. Et kuidas sina, Maarja, siis oled ennast Viimsisse sisse elanud? See oli minu jaoks oli üllatus. Ma olin enne kuskilt märganud, tõenäoliselt TikTokist märganud, et selline inimene nagu naeratusmiljonär on olemas. Ja kui ma siis läksin ettevõtlusmessile kõigepealt uurima, et kus on minu laud ja kes mu kõrval lauas on, siis ma vaatasin, et vau, et kuidas naeratusmiljonär on Viimsis. Räägi, kuidas sa sattusid Viimsisse? Olen Maarja Holter, naeratusmiljonär ja kõigepealt ma tõusen püsti ja tahan küsida, kuidas on hea tulla ühest Eesti otsa teise kolida, siis kolimine rikastab mind päris hästi, et see puhastab, jätad midagi maha. Aga väga lihtne viis inimestega tutvuda niimoodi, et sul on üks pastakas, on ju. Ma küsin sult ühe küsimuse. Mis on järgmine samm, mida sa iseenda elus muudad, et veel paremaks iseendaks saada? See on ka täiesti okei. Kuulad teisi ja mõistad teisi. See pastakas on sinu palm. Ja täpselt niimoodi ongi võimalik saada hästi palju tutvuseid, hästi palju kontakte ja see pastakas, mis ma praegu jagasin, see võis olla seal 650 on ja nende pastakatega ongi see, et ma avastasin, ma olen ringi liikuv elumotivaator. Kui ma järgmine kord siis neid inimesi näed, kes on pastaka juba saanud, tead, see pastakas kirjutab nii hästi, ma kasutan seda koolis, tead päriselt ka, ja mul sai tühjaks, kas sul on veel või? Tead, ma muudan selle ka veel endas ära, issa ma tegin oma selle koha muutuse ja nii olen ka mina nagu nüüd sattunud Püünsisse elama. Püünsis elan ma siis kohe saab aasta detsembris. Ja mina ei tea, see on nagu rohkem rõõmu toonud mulle ja Naeratuse miljonäri raamatu esitlusel oleme me täna siin veel palju, no siin ei ole veel väga sellest elust juttu, mis ma siin elan, võib-olla mõni asi, aga ma olen nüüd salamisi teist kirjutanud aasta juba siin elades, kui ma astusin uude koju. Aga ma loen siit, see ütleb palju, mis siin raamatus on, see ütleb palju, mis olen mina, kes olen mina. Et raamatu tagakaas
Naertusmiljonääri raamat juhendab inimesi, kuidas küsida, kuidas vastu võtta, kuidas juubeldada, kuidas rõõmust tegutseda, kuidas märgata ja kätte saada, kuidas lahti lasta ja edasi liikuda, kuidas uusi kogemusi ja elamusi nautida. Elu eheda praktikuna näitan ja avan raamatus oma teekonda, kuidas tänases hetkes elada ja unistused, mida suuremalt küsida, ka ellu viia. Lase elumere veel end kanda ja juhata mind alati õigesse randa. Kas te olete valmis minuga tegema väikese minivõimlemise kaasa? Siuke kerge, mõnus, väike püsti. Sirutuse. Alustame siit niimoodi otsa eest patsutamistega. Meie mõttetegevus, et õhtu hilja juba reede, siis lähme siia nina peale, et me püsiksime terved, paneme kõik hingamise nii siit, et alt lõua juurest, et alati suudame väljendada ennast, need, kes me oleme ja tahame ja soovime. Ja siis tuleb kõige mõnusam koht, võite häälega juurde panna. Siis on kõht. Kõhuga on nüüd see, et me seediksime toitu ja ka end ümbritsevaid olukordi ja inimesi. Siis proovige panna see käsi siia taha niimoodi. Siia kohta patsutada. Ja teine ka. See on natuke raske. Läheb sassi. See on natuke raske. Ja siit ka, panen vere käima. Siin on ju Black Rose'i minemist mõnel, ma vaatan siin saalis. Ja võib-olla õhtuks tantsusammud. Ja, just. Ja põlve õõndatele ka siia taha. Aitäh! Tubli. Igaüks omas tempos, kuulates oma keha, kuulates, mida ta täna tahab nii süüa, juua kui looduses kaua olla ja samamoodi nende patsutustega ringi liikuva elumotivaatorina lihtsalt nagu vaikuses olles kirjutades seda raamatut, kuidas see raamat sündis, see oli nii kihvt, et nagu on pastakas on käsitsi need 20 märkmikku umbes oli, millest see raamat tuli. Muku idee tuli, kuskilt mingi mõte tuli, kohe kirja. Jälle kuskilt mingi vestlus kellegiga, issab, kui tabavalt sa praegu ütlesid, nii tore. Läksin, panin märkmikusse kirja. Vaikuses olen olnud, kui ma nüüd kirjutan. Ja tihtilugu on need veel ka siin riimi läinud ja riimidest on, siis ma sain aru, et mulle meeldib nüüd veel riimi panna. Ostsin arvuti selleks, et 2 näpuga see sisse trükkida. Ja siis mul oli 180 A4. Saatsin kenasti niimoodi siis ühele sõbrannale, ta ütles, et aitab mu raamatu teha. Maarja, hull oled peast, mis nüüd tegid? 180 lehekülge A4, ma ei saa mitte midagi aru, mingi kordused, tekstid, emootikumid olid seal sees, sest ma Facebooki mingi luuletused tõmbasin sinna, siis olid suured tähed, väiksed tähed. Mina selle pudrukapsaga küll ei tegele, nagu nalja teed, Maarja, sa pead sellega ise hakkama saama. Ma ei oska ju, ma pole kunagi raamatut teinud, et mis mõttes. Aga füüsiliselt tahaks nagu, mina ei tea, et tahaks nagu inimestele öelda, et kui te kirjutate luuletuse ja te küsite midagi, mida sul ei ole ja ma kujutan ette, et mul see asi on olemas. Ma tegin luuletuse ennem ja siis ma sain selle. Siis ma sain aru, et see on unistuste lood, mida ma olen nagu soovinud, ma olen teinud luuletuse ja sellest kõval häälel inimestele rääkinud, luuletanud tänaval, keda ma olen kohanud, muudkui aga luuletanud ja siis panin aga järjest kirja. Päris üksi ma seda ei teinud. Et ikkagi sain aru, et umbes 5 ossa ma hakkasin jagama seda, et siis sulle natukene vaadata üle õige kirja ja sulle, sest ega mina oma 2 näpuga koma küll ei pannud kuhugi vist. Eesti keeles oli mul sõna otseses mõttes 3 miinus. Ja kes on näinud, tõstke käed, kes on näinud seal telesaates mind mitte lauljana? Ma käisin seal saates, kus mulle helistati. Ja Maarja, kas sa näitled veel? Ja. Maarja, kas sa laulad? Ei. Väga hea, meil on sind vaja. Oli too raske aeg, kus inimesed olid jäänud järjest haigeks ja üks koht on vaja laval täita ja siis ma läksin, ma olin 30 minutiga stuudios ja 8 tunni pärast laval.
küsisin kõigi käest, kaua sa nagu valmistasid siin ette, on ju, nädal aega, mul peab 8 tunniga laval olen nalja teed. Ma ainult usume sinusse, Maarja. Siis vahepeal ma sain ikkagi telefoni ligi juba ja niimoodi. Emme, mitte lauljad saavad ka täna telekasse. Sama on nagu kirjutamisega, kui sul on eesti keel 3 miinus, on ju, ja sa nagu tahad midagi teha, siis leidke need inimesed, andke inimestele tegevust, milles nemad on head ja kui me teeme midagi, mis meile ei meeldi, ma võtan ära tegevuse just neilt, milles nemad on ju head. Ja ise ma teen ka ainult seda, mis mulle pakub rõõmu, hingerahu ja mulle esineda meeldib. Täpselt ja see, kui meie kokku saime, siis Maarja praktiliselt täiesti võõrale inimesele ütleb, et tead, ma kirjutasin raamatu, ma pean nüüd hakkama mõtlema, et kus ma selle trükin, kus ma selle kirjastan, ma ütlesin, et mul on mõned kontaktid, et kus mina olen varasemalt kellega koostööd teinud, saada mulle. Ja siis läks paar päeva mööda, Maarja helistas, ütles, et tead, 5 meilivahetust, mul on käsikiri juba toimetuses, juba hakatakse tegelema ja kogu see teekond, mis sellele eelnes, kuidas see raamat sündis, et see on imeline, aga sa räägi võib-olla keegi kätt ei tõstnud, et siit telekas ei näinud, et räägi kõigepealt, et kes on Maarja Holter ja kuidas sündis Naeratuse miljonär ja kuidas on võimalik, et üks inimene saab naeratusega miljonäriks. Et kes sa oled ja kust sa oled tulnud, räägi natukene endast ka. 2 lapse ema. Hetkel mõlemad lapsed on täis kasvanud juba. Türi juurtega Järvamaalt, Laupäeva põhikooli lõpetanud ja Laupäeva põhikoolid esinemise hirmu ka kaasa saanud ja selle nüüd tänapäeval ületanud. Noorelt sain ma emaks, õppisin ma kokaks. Niimoodi, et ma aasta võtsin akadeemilist, lõpetasin ikkagi gümnaasiumi ja kokakooli ära. Mitte midagi, ärge jätke tegemata. Rasedana tegin autojuhiload ka ära. Mis teeme ära? Mul on ju autot vaja, kui ma emaks saan. Ja ma mäletan, et ma andsin pojale rinde samal ajal, kui õppisin koolis ja igal juhul lõpetasin kooli ka veel ära. Ja kehalise kasvatuse õpetaja lubas mulle 5 panna, pani 4. Mõtlesin, see ei ole võimalik. Ma olin põhikoolis kooli esindaja kergejõustikus terve nagu elu kogu aeg näidanud ja siis gümnaasiumi lõpetanud on kehaline kasvatus 4. See oli tohutu pettumus. Väikene löök terveks eluks, aga õnneks siiamaani mul meeldib näiteks sellised kerged harjutusi teha nagu keha patsutada. Aga sulle meeldib ka ujuda, tali ujuda, sulle meeldib joosta, sellest sa oled raamatus kirjutanud, sa oled väga suure energiavõimega, et räägi, kus sa selle leiad, kus sa selle endas haarad. Kõigepealt me jookseme ju lastega. Siin meie seas on ju emasid, isasid on ju ja võib-olla õed-vennad veel väiksed suured on ju ümber. Kõigepealt me jookseme lastega, see on otseses mõttes, me mängimegi nagu klouni, me peame ju nendega kõike tegema. Ja sealt siis ma sain aru, et ma olin ise ennast hoopis kaotanud, kui mängid neile, aga tegelikult tahaks midagi muud. Umbes 12 aastat tagasi sain aru, et see lavahirm tuleb mul ületada, lõualuud olid täiesti krambis, ma pean saama aru, mis toimub. Lastega oli väga tore rääkida, aga katsu sa tänaval inimestega midagi turundada, midagi rääkida, kuidas on ja see võimalik on. Hästi tugev enese kasvamine, töö, koolitused, erinevad koolitused, kus vähegi ennast koolitada sai, ma olin kohal. Ja siis ma alati ütlesin, et mul on veel paar grammi puudu, et minna sinna lavale on ja lähen toon alt konjakit, öeldi mulle, vaata, on ja mõtlesin, ei, mul ei ole veel midagi rääkida, on ja. Ja nüüd kuskil, ma võin eksida, kuskil 5 aastat tagasi umbes, läksin oma Laupäeva põhikooli lavale, mõtlesin, no nii, sealt, kus minu esinemise hirm tuli, siis sinna ma ka lähen, võtsin kaasa punase vaiba, lugesin seda luuletust, mida mul tookord õpetaja ütles, tuleb pähe õppida. See oli kättemaks Leelo Tungal ja see oli selline luuletus, mida ma oma raamatusse selles stiilis ei paneks, aga see oli tema luule ja tema vorming, midagi ma maha ei tee. Aga siis ma ütlesin, see ei saa olla nii, et mul siis lõualuud värisesid ja higi jooksis on ja kõik on ja teate, mis ma tegin nende õpilaste ees, praeguste koolis käivate õpilaste ees?
hakkasin siit lugema seda luuletust, astusin mõned sammud veel, luuletus hakkas lõppema minu huulilt ja olin laval. Siis lükkasin punase vaiba ja siis ütlesin, näete, me ületasime hirmu koos teiega ja siis on see luuletus, et tuli minna linna Tallinna ja siis kõik hakkas juhtuma üle punaste vaipade, arvasin ma, kõik selgub õige pea. Kõinin rõõmsalt rahva seas, purgimütsid peas. Ah jaa, keegi ei teagi mu nimegi, pole imegi, vaadake, milline ma välja näen. Kõrtsu seegeldades tantsin rõõmsalt rahva seas, vahel viskan ka mütsid peast. Ime mõni müts on müüdud, oi, üks sai lõuga, toore jõuga, tõttasin appi hüva nõuga, eemal kiirabi toimetab ühe naisega, õikab üks klient korraga, mina vastasin poistele, ma olen kaine, sõitsin siis nendega seal EMO-sse ja ukse taga mina muudkui heegeldan. Maarja, sa oled olnud nii hea, kuidas me saame sulle tasuda? Ah jaa, mul pole öömaja, aga palun hotell hommiku söögiga. Teen asju, mis mind sütitab, hüppan pea ees vette, paneb mind sest põlema, kõik juhtub ja ilmub mu silme ette. Olen kiire maa, võtan vastu head, mul on tuju mega, eriti koos teiega. Vau, selline lillelt lillele lillelaps oled sa läbi elu olnud. Sa nimetasid praegu oma purgimütse, et olete te märganud purgimütsid? Kas te olete kuskil laadal neid mütse kellelgi, kas te olete veel kellelgi neid mütse peas näinud? Kas te olete nendest midagi kuulnud? Käsi püsti, kes on kuulnud? Ahaa, väga hea, räägi, kuidas need sündisid sul? Miks toimub kõik raseduse ajal? Kui poega ootasin 23 aastat tagasi, tegin autojuhilube just ütlesin. Ja siis, kui ma jäin tütart ootama, ma ei tea, ideed mu peas lihtsalt tulevad, siis ma hakkasin heegeldama. Sest tädi oli Soomes näinud neid õllepurkidest, sakud, rokid, alekokid, need olid karhud või mingid sellised. Oli nüginud oma meest, et kuule, joo neid purke nüüd rohkem tühjaks, ma tahan ka järgi teha, vaata seal tehakse siuksed mütse, tuli tõi kõigile sugulastele ja üks oli mina, kes selle ka sai, õde oli ka. Õde tegi järgi, mina tegin järgi. Ja siis tükeldad ära augurauaga augud ja lõnga abil siis egeldad kokku mütsi. Mõelge, see on 19 aastat tagasi ja see siiamaani töötab ja toimib. Eile veel küsiti näiteks mütsi just, Mõtlesin, ma müün praegu raamatut, aga oota, ma kohe saadan pildi, mis valik mul on, Ja see lugu hakkaski niimoodi, et õde mõtles, et tema hakkab nüüd vanem õde 2 aastat must ja tema hakkab kõrtsud või nendes laatadel müüma ja pani igast auhinnad ja loosimängud ja värgid ja tal mees võitis neid koju tagasi. See on märk. Maarja, tegele ise nende mütsidega. Lõin ettevõtte ja hakkas pihta, hakkasin. Eestis siis õllesummer on kõige suurema käibega Mükold. Ja on ka välismaine müük on Ruisrock ja Grillfest on põhiline. Grillfest ütles, sa pead iga aasta olema oma purgimütsidega siin kohal, nagu 5 kopikat. Ja sealt on päris palju lugusid ka, purgimütside lood on, sest need olid nagu need silmast silma lood ja mulle meeldib, et täna on saalis juba, algul oli 3 ja pärast oli rohkem. Mulle päriselt, ma olen inimeste inimene ja mulle meeldib nagu rahvaga suhelda ja rahvaga rääkida neid lugusid. See annab mulle inspiratsiooni. Ja kui saalis on mõni inimene, kes täna ei pruugi vastata või öelda midagi, siis tänaval hiljem on tulnud inimesed ligi öelnud, et kuule, tegelikult ma tahtsin sulle seal tollel õhtul öelda seda ka. Ja tegelikult ma tahtsin ka sulle seda öelda. Ma lihtsalt nutan õnnest. Isegi kui ma kurvaks muutun, ma suudan kurvad need pisarad õnne pisarateks muuta, sest kuule, võta müts, võta pastakas, võta punane vaip. Mine tee kompliment tänaval kellegi, neid nippe on lihtsalt niivõrd ägedalt palju, kuidas elada tänases hetkes. See on nagu karupoeg puhh, et võimatu on olla kurb, kui sul on õhupalle. Et Maarjal on pastakas. Pastakas. Aga Maarja, sa raamatu alguses küsid, et kas saab päriselt õnnelikku elu elada? Mis on sinu aus vastus sellele küsimusele täna, praegu, siin? Kui me elame algul teistele sellest, et me toetume neile ja arvame, et sina ja sina teed mind õnnelikuks, siis kahjuks ei toimi. Mine peegli ette.
vaata endale otsa. Jah, ma armastan sind, Maarja, ma armastan sind iseennast. Ja kui sa seda oma seest poolt väljapoole säramise tunnetuse kätte saad, see ei kao enam mitte kunagi ära. Sa lihtsalt usalda. Ja täna ma ütlen, et ma säran seest poolt väljapoole, sest see teeb mulle veel rohkem rõõmu. Ja kui ma seda veel ütlen, siis mõnele teeb see haiget. Sa oma raamatus räägid sellest, et kuidas sa oled olnud üllatunud, et inimesed ei naerata. Ja et tänaval sa oled teinud eksperimente, sa oled pannud oma uhke punase kleidi selga, oled läinud tänavale, oled läinud naeratama inimestele, jagama enda miljoneid inimestele ja inimesed ei naerata vastu ja sa oled olnud nagu hämmingus, et miks nad ei naerata ja kus nad siis naeratavad, et kas nad kodus naeratavad. Ja kui keegi sulle vastu ei naerata, et siis see üks inimene, kes sulle autopeeglist või kodus peeglist vastu vaatab, see üks inimene saab sulle naeratada ja kes see inimene on? Mina ise ju. Just. Et räägi neid lugusid, kuidas sa oled olnud üllatunud ja võib-olla üks aeg, kus oli keeruline naeratada, oli koroonaaeg, et kuidas sinul õnnestus läbi koroona ja läbi maski naeratada? On sul selle kohta mõni kogemus? Raske aeg, mul ei olnud raske aeg. Mul oli kurb, et ma teid ei näe. See oli minu jaoks kõige kurvem hetk, sest tänavad olid tühjad, mina olin tänaval. Et minu üks lemmiktöödest on Wolt Kuller. Ma tassin oma autoga, olen proovinud ka rattaga, toongi autoga toitu koju ja tollel ajal oligi see, et kliendi teenindajad panid 2 ukse vahele kotikese ja pärast pidin ukse taga maha jätma. Ma alati ootasin poole trepi peal, et saaks neile vähemalt teadisu soovida, niimoodi nagu kinkasin veel seal trepi peal. Ma ei läinud ennem ära ka, ja naeratus on tasuta. Naeratus on meil kõikjal kaasas. Isegi kui oli raske aeg, siis silmades saad ikkagi aru. Naeratus on igas keeles tegelikult arusaadav ja kui sa ikkagi naeratad, kantakse kätel, julgen käe südamele panna, see toimib. Minu nimi Naeratus on miljonär tulebki sellest, et kuidas see võimalik on sinu lugusid kuulates. Ma naeratan ja mul tuleb kohvi, ma naeratan, mul tuleb toit, lõhe voolab minu juurde, ilma et jõge on või merd või ja nagu toidud, söögid, mida meil on olmeks kõike vaja. Kõik on nagu olemas või ma elan täna nagu selle teadmisega, et kõik on olemas. Kui on naeratus kaasas, siis on minu jaoks kõik on parasjagu, kõik on valmis, kõik on olemas. Sa nimetasid Wolti kulleriks olemist. Kas keegi sul on tellinud süüa selle pärast, et mitte, et tal oleks kõht tühi, vaid et sina talle tooks süüa? On. Tõsi? Ma ei tea, aga minu meelest ükskõik kuhu ma liigun. Näiteks täna ma olen siin saalis teist korda elus. Esimest korda käisin vaatamas, et ma tahan seda aatrumit ja teist korda olen ma täna siin. Et kui sa tuled hea tujuga ja sa lahkud hea tujuga, siis selles saalis juba rõkkab kõik. Tallinn särab minust. Ma olen esimene Wolt Kuller, kes tõi Viimsisse esimese toidu, kui Viimsi läks lahti. Ma olen Wolt telenägu 10 korda olnud, siiamaani näitab neid saated juhei ja kui inimesed ütlevad, et kas sa päriselt seal telekas sa oledki see või, nagu kui me näeme siin täna siin, et kas sa siis sa oledki see või? Ma ei mõtlesin, sa näitled seal telekas. Taavi Libe tegi must saate, tule vaata, seal on süda, tule vaata, siin on kirjutatud midagi ilusat. Sa kujutad ette Piotri juures, toome lillet praegu, tule nüüd Taavi minuga kaasa, tule. Vaata, kuidas Piotri tuleb ja kallistab neid, tõstab õhku ja annab need lilled, mis lähevad kliendile. Lähme nüüd kliendi juurde, helistame kliendile ette ja kujutad ette, klient on nõus, et me filmime, lähme nüüd, tule kaameratega, jookse järgi juba. Kappas mulle järgi, mina lähen kliendile lillid, et see pakub nii palju rõõmu. Pigem ma lähen mere äärde rahunema nüüd, et mul on see aktiivsus tõuseb, see on nii äge. Siis ma lähen mere äärde, siis ma teen niimoodi. Laulan maha, mida ma ei taha ja laulan peale lihtsalt seda, mida ma tahan. Ja niimoodi ma luuletan, oma auto ellu võlunud. Selle kodu ma sain 2 päevaga. Enam ei jõua ma ühtegi pilti printida, et unistused täituksid, sest kõik tuleb. Ja kõik saavad sellega tegelikult hakkama, kui nad leiavad selle oma sisemise selle koha ära. Sest me oleme tulnud siia ilma, te rääkisite ennem jumala hästi oma tervisest ja ma ei tea, müts maha, härra. Härra rääkis, kuidas tema ei tea apteegidest midagi, eks ole, mis on ülilahe. Mina päris nii ei saa öelda, ma ikkagi vahel tarvitan apteegi rohtusid või ütleme siis neid
ka Jääni soovitusturundus kunagi noni on ju, tilgutasime aga keele alla soovitusturunduse tooteid, aga kõige paremini laeb loodus ja kevadest kuni sügiseni võimalikult palju rohelist süüa. Selle fänn olen ma ikka nii tulihingeline, et kuidas veel enne, kui see lumekene tuli, ma võtsin veel võililli, panin sinna, sättisin veel taldriku peale. See on nagu mega. See on hea, see on hea, et sa tõid välja selle näitlemise ja kui mina sinuga tuttavaks sain, siis mul tekkis ka see mõte, et kas selline inimene on päriselt olemas ja ma isegi tõenäoliselt mõne telefonikõne käigus küsisin, et kas sa vahepeal juhtme seinast välja ka tõmbad, et nagu vajud koss kokku, aga ma võin öelda, et Maarja ei näitle, Maarja tõesti ongi selline ja päriselt olemas ja päriselt sellise energiaga, nagu ta siin praegu teie ees on. Ma panin lennurežiimile praegu, see on nii hea tunne ja mängult ma mõtlen, et ma juba lendan, kuigi ma juba 4 päeva pärast lähen kuhu, Vietnamisse. Just, aga sa unistusi täitma. Räägid äkki ka selle, et sul on üks selline tore kaaslane, kes on sinu jaoks väga olulisel kohal, et selline huvitav nimi on tal Mesilane. Siin raamatus me räägime mesilasest. Minu emale helistasid inimesed, kuna ma ka telekas muidugi ütlesin sellele mesilane. Ema sõbrannad helistavad, kuidas, kes see mesilane, mis mesilane, millest see jutt tuleb, Kui sind nägin, tahtsin sind ma, loobusin, sest olid vale värviga. Mõned kuud hiljem nägin unistust taas. Üle punaste vaipad astusin elkasse. Sinine mesilane, siin sa mul oled, nüüd ma teen kõik, et sind endale saada. Teekond pankadega oli kõige raskem elulõik. Kohtumine Peep Painuga kullerina. Kinkistab oma raamatu. Kõige tähtsam küsimus, see on teile ja ta juhtis mind õigele rajale. Sina ja sinine Toyota CHR mesilane, mida mul veel ei olnud. Ja ma kujutasin läbi luule ette, et mina olen päikene, sina oled taevas ja nüüd me lähme koos linna peale nurruma. Eielik muinasjutt, aga päris. Tänaseks ma 4,5 aastat ma sõitsin täiesti tutika autoga, tõingi selle salongist välja üle punase vaiba ja ma läksin Toyotasse tagasi, nad on halli vaiba sinna pannud, võtsin ma ei osta teed enam autot praegu vähemalt. Sest teil ei ole punast vaipa, nad ütlesid, et nad ei plaani ka praegu. Ja siis ma läksin, ostsin omale punase auto, et mul oleks kogu aeg välja astudes punane vaip nagu, jah, ma sõidan täna punase Kiia siidiga. Aga kui see mesilane või Kiia siid saaks endale mikri külge, mis ta räägiks Maarja kohta? Auto on ju, ükskõik milline auto, mis minu all on, mis ta räägiks või? Ta on pidanud kõik pöörasused sinuga kaasa tegema, sest sina ja autod kuulute kokku. Täpselt, et need kõrihääled, mis seal kõik sees on, kui ta mulle praegu vastu räägiks, kuidas ennast maha laadida ja kõik, et uuesti tagasi tulla, siis on monotoonne kõne, et meis kõigis on seda näitlemise karakterit, et sealt ma arvan, kuuleks nagu igasuguseid vägevaid, et mul ei ole see kiit tule siia, et täna on siid, aga siis helistasin isale, et kuule, siit tembutab. Et autodel ikka juhtub, aga mäletate seda jää ja multikat siit tembutab. Ja siis tuleb mul tütre sõbranna mängulooma siidiga minu juurde ööseks vahepeatusena Tartusse minna, Soomest Tartu. Tuleb mu juurde ööseks, näitab mulle siidi, ma ütlesin, see on mulle või? Ma olin enam kui kindel. Ma olen nagu väike laps. Tõid mulle selle siidi või? Ei, et su oma tütar tellis selle siidi. Helistan tütrele, et mulle tellisid või? Mingi üllatus on või? No ei, see on minu Kaisu loom. Sa teed nalja praegu, mul on auto siid, sa tahad selle siidi endale, sa tellisid siidi. Nalja teed või? 2 kuud hiljem ütles tütar, et hea küll, ma siis laenan, et nüüd on see siid seal autos koos minuga. Aga nendest unistamistest ja just see, mis sind nagu, mis ongi see sinu päike, et see, kuidas sa suudad visualiseerida, unistada, panna endale eesmärke paika, et raamatus sa räägid ka
ühest reisiseltskonnast, kus sul paluti vait olla, ehk et kõik, mida sa vähegi unistasid, kõik läks täide. Et räägi, kuidas sa unistad ja võib-olla, kuna me oleme siin Viimsis, siis räägi ka selle Naissaare lugu, mis on tegelikult seal raamatus nagu üks päris muinasjutt. Väga hea, et sa selle välja tõid, sest uude raamatusse läheb Prangli lugu, sest sellel suvel juhtus ju Pranglil igasugu vägevaid seikluseid. See läheb nagu uude, aga Naissaarega loomulikult istud autos, mõtiskad oma mõtteid, võib-olla ootasid Wolti tellimust. See Wolt on tegelikult üks elu kõige ägedamatest töödest, mis annab mulle vabaduse. Istud autos, mõtled ja järsku koputab keegi akna peale. Hei, kes te olen? Maarja, kas sa Naissaarele tahad? Ja, ise vastasin jumala märkamatult, et jahiga või? Eestis jahiga Naissaarele, issand jumal, sa ei pea selleks jahti omama, et sõita jahiga. Tormilind jaht, hästi paljud veel teavad seda tormilindu ja selle kuulsa jahiga. Paar päeva hiljem ma pidin oma seltskonna kokku ajama, helistasin sõbrad tuttavad läbi, oma tütarpoeg kaasa, me läheme Naissaarega jahile. Kui ma ei eksi, oli see veel mingi 35 eurot nägu. 35 eurot ei ole nagu palju, kui sul on toit, sa saad süüa, juua viiakse jahiga sinna Naissaarele, tehakse tuur, sauna saab, kõike saab. No, loomulikult ma maksin seal 105 eurot, mina ja lapsed ja ülejäänud seltskond. See sõit, sa saad tüürida jahti. See, kes juhtis, kõik need nimed on siin. Need nimed, kes ka veel raamatus on, mul on ekstra küsitud, kas sa tahad, neid on nii palju neid, et ma peaaegu kõik ikka küsisin ära nagu pidi. Jõuad sinna Naissaarele. Need naised olid minust siuksed 5-10 aastat vanemad, kes veel seltskonnas olid. Mina räägin oma suurtest unistustest seal, ära lase latti alla, õpetavad vanemad naised, minust vanemad naised. Kõik unistused lähevad täide, nemad innustasid mind. Siis mul seal kets, ma mäletan, rebenes, ma ei pannud seda üldse tähele. Siis Petka, kes täna on meil Inglitemaal seal taevas, siis Petka alati valib, kes aga saarele tulid, Naissaarele valis mees hinge ja tegi ta rüütliks. Ja vaatab seal ringi, täna teeks rüütellanna, kapten, vaadake välja, kes see oleks. No ikka Maarja lükati mind ette ja siis ma pidin panema põlve maha, siis kõik ristiti mind rüütellannaks ja siis mina tulin sealt püsti rüütellanna, Maarja-lanna, jumalanna läheb, täidab oma unistusi edasi. Mõni nii olla. Siis sa lähed sauna, mitmekesi kitsas oli, me olime kõik sõbralikud ja siis ujuma ja kõik need asjad. Ükskõik, kus sa siit lähed mere äärde, ma olin enne seda näinud kogu aeg Naissaaret päikeseloojangust ja siis, kui ma sinna jõudsin ja nüüd tagasi sõitsin, siis ma nägin seda jahi pealt, seda loojangut ja siis paneb kapten Lauri minu oma elu muinasjutu peale. Te näete seda oma elu muinasjutus seal YouTube'is ka, kui te panete Maarja Holter oma elu muinasjutus. Ta paneb selle laulu peale. Nagu te teate, siis Kamina esigo, vaid arvsed mütsid on päikeseloojang, purja seest tehakse pilte, minu laul käib, ise saad seal jälle jahti tüürida. Need on need, et koputus võib muuta su elu. Võib-olla väike selline salanõu on, et kuidas see unistamine ikkagi päriselt sul käib? Pange saalis korraks silmad kinni ja mõnel võib-olla praegu vaata, isegi hääl läks praegu virvendab silmade ees. Minul näiteks virvendab, mul käib nii palju pilte, sest me käisime, rändasime tekstidega igal pool. Aga mõni võib-olla näebki juba praegu mingit pilti, jäta see meelde, tunneta. Ja kui sa ei näe mitte midagi, on ka okei. Loo sinna puhas valgus. Minu üks nipp on valguse täpike, sa lähed mööda tunnelit valguse poole. Valguse täpikene läheb suuremaks ja seal valguse täpikese sees hakkab see pilt, kui sul juba ennem ei tulnud seda pilti, seal valguse keskel hakkab tulema pilt ja iga päev on sul see valge ja sina saad võtta
võid avada silma praegu, sa võtad valge paberi ja joonistad täpselt selle, mida sa täna nägid. Kui ei näinud, siis igal hommikul võid võtta oma valge paberi ja joonistada, kirjutada, millist elu sa täna tahad. Pane või 10 punkti või joonista pilt, siis niimoodi olengi unistanud, võtnud endale aega. Ma kartsin olla üksinda, harjutasin 15 minuti kaupa, tänaseks 3-4 tundi mina lihtsalt olen ja siis ma lähen kuhugi alles. Kui selle tunde ka veel inimesed kätte saavad, kes teeb kella 5 klubi on ja mina armastan tõusta ilma kellata. Kui on vaja muidugi näitlema minna öösel kell 3 või öösel kell 3 on ja siis igal juhul ma teen seda. Aga see on üks nipp, kus on tunnel, sa lähed valguse poole ja sa nagu, see on täiesti puhas ja see on see, mis sinu seest tuleb. Palju oleme mõjutatud ümbritsevast keskkonnast, vaheta keskkonda. See jahiga sõit oli päris lahe, et nüüd oli see merepäevad. Tükk aega mõtlesin, et ma tahaks seda veel jahiga sõita, ilusaid pilte teha ja niimoodi. Ja keegi võiks selle pildistada. Üksi läksin ja ma mäletan, et üks küsis 20 eurot ja tund aega pidi ootama. Teine koht küsis 25 eurot, ma sain kohe. Muidugi maksin 5 peale. Aga teises kohas kuskil elu jooksul järgmistel päevadel võidad selle 5 ja märgake neid pisikesi eurosid ja 5 euroseid ja neid selliseid kohti ka kuskil maksad peale. Aga oma unistusi saab täita, mängi läbi seda elu, mida sa tahad, siis sa märkad, et elad oma unistust juba täna. See punase vaiba võtsid ise kaasa. See on samuti tore, kuidas sa oma unistuste realiseerimiseks raha endale lood. Et raha on ju alati võimalik juurde saada. Ma tegin kunagi ka ühe siukse 20 inimest tulid saali, ma rääkisin, kuidas ma tulin tallinlaseks ja mul ei olnud mitte midagi. Ja raamat on sellest, et olen mina ja mina selles mõttes, et mul on öeldud, sa ei saa reisile, sest sul pole raha. Sa ei saa tallinlaseks, sest sul ei ole inglise keelt ja vene keelt. Sa ei saa seal tööd. Sa ei saa minna Soome elama, ma olen 1 aasta Soomes elanud, sul ei ole ju soome keelt. Mõtlesin, moikaga saab hakkama küll. Sa ei saa... Mis ma veel ei saa? No raamatut, absoluutselt. Mis mõttes? Kes see loeb seda raamatut? Kellel sa teed seda? Et pigem on see raamat ongi sündinud sellest, kes olen siis mina, aga lugege seda raamatut läbi enda. Et kui te loete seda, nagu see palju mina vormis ja kui see on näiteks kellegist teisesse lugu seal, siis mõelge, et see olete teie nagu, need lood sealt. Elu ei ole alati olnud meelakkumine. Sa selles raamatus räägid ka ühest üsna kohutavast kukkumisest. Ja ma ütlen veel ette ära, et see lugu iseloomustab Maarjat vägagi. Ehk et kui mõni inimene toob välja kõik selle, mis kõik halvasti läks selle loo juures, siis Maarja jaoks oli see üks murrangulisemaid hetki ja parimaid asju, mis ta elus sai juhtuda. Kuidas see võimalik on näha igas asjas positiivsust? See hakkas tegelikult sellest peale, ma käisin Los Angeleses reisil, ma mängin ju oma elu läbi, mida ma tahan. Läksin Los Angelesse pojaga. Me mõtlesime, küsisin poja käest, kus sa tahad minna, tahaks sinna GTA mängu minna Los Angelesse. Sama päeva õhtu kell 1 olid 175 eurot lennupiletid, ma ostsin 2 tükki ära. Raha mul ei olnud, helistasin õele, kanna mulle ülehomme, on mul palgapäev, ma maksan tagasi. Ostsin need, käisime Los Angeleses, nägime neid tähti seal maas. Ja üks täht oli ilma nimeta ja siis ma monteerisin vist pildi niimoodi, vaata, et panin Maarja Holter, tahaks Hollywoodi ikkagi näidelda ja nii on. Ja siis tuli Tenet siia, eks ole. Ma kohe kandideerisin. Saime süüa, juua, internetivaba aeg, sa oled ilus, istud seal nagu aatriumis, seal linnahallis, kopitan toolidel, meil oli nii lõbus, Jüri Mutika tulistab mu poole seal mängult, eks ole, ma olengi Hollywoodis ja kui see Tenet
üürimutikale tulista, varsti teed must saate. Tegigi, läks natuke mööda, tegi loomust. Ja siis, kui Tenet tuli kinno, muidugi võtsin punase vaiba, tegime Teneti plakati juures pilte, käisime kinos ära ja õhtul oli veel mingi pidu ja kellelgi sünnipäev. Ja kui ma magasin tolle öö ära, ma olin saanud nagu LA jumala hea hinnaga, eks ole, ma olin saanud selle Teneti Hollywood, mis tuli Eesti, kõik teised ka said. Sa said isegi miljoni vetsus käia, kus Christopher Nolan oli käinud. Olen käinud ja siis tulen nagu sellesse reaalsusesse, hüppan autosse, hakkan kullerdama ja midagi on valesti, nagu oleks lennukilt maha tulnud, tunnen kuidagi silme ees lainetab. Pole hullu, no kuule lemmiktöö, issand, kui tore. Et oli ületöötamise koht. Ei tunnistanud seda endale. Ja siis lähen toidu järgi. Diagonaali lähen auto juurde ja selja tagant tuli ja sõitis tõukaratas minust üle. Kukkusin Woldi toidukoti peale, see supp, mis iganes seal sees oli, läks kõik laiali seal sees. Woldi kott, ma arvan, päästis mu elu, võiks öelda. Sõit oli valus, ma sain vist selle tõuksiga vasta lõuga ja tundub nii, et kiirabi, ma lugesin ise ka seda lugu, et kiirabi vist kutsus Wolt, sest ma olin öelnud, et ma ei mõelnud enda peale, vaid ma ütlesin Woltis, et ma ei saa seda toitu ära viia. Et mul vist juhtus õnnetus. Ja siis see tüüp, kes mul otsus võttis, see aitas mind ka, oli minu juures ja kiirabi võttis mind ilusti kenasti nagu sinna auto peale, tuli kohale ja mul oli see sinine auto siis. Kiirabi, teiega pole väga hullu, me viime teid koju. Nad panid mind sinna pikali viivad koju, ma ütlesin, et te lähete vales suunas. Tallinn peas ju. Ja, seal oli mingi asi ees, et me selle keelumärk või selle koha peale, et nagu me pidime teist kaudu minema. Ma ütlesin, ja, nüüd ma tunnen, et te sõidate mu kodu poole. Helistan seal pikali alles, kuule, pojake, tule alla, emmel siin juhtus õnnetus. Auto jäi sinna kuskile. Poeg tuli alla vastu ja siis, kui lõpuks voodisse hakkasin jõudma ja siis poeg ütleb, kuule, ema, mul on siin Pruutkülas nimega Maarja. Keda ma polnud näinud seal on ja ütlesin, olge tehke, mis tahate, aga ma olla vaja pikali praegu minna. Siis kirjutasin Woldi chatti, kirjutasin kuskile, et tegin pilti vaata, et kui juhtus õnnetus, mul oli 20 inimest ukse taga, kes tõi süüa juua, kes tahtis seda teist ja kolmandat, siis mu auto toodi siis niimoodi ära, et mul oli 2 inimest vähemalt vaja, ma pidin 4 veel ei ütlema, mu auto sai koju, mulle toodi toitu, mu ema ütles, kas ma majanduslikult saad hakkama, ja kõik tuli ja siis ma tundsin, ma olen üks inimväärtus, ma olen nii palju rõõmu pakkunud, kui minuga juhtub midagi, siis nagu see nagu kuhjaga tuli tagasi. See on nagu... Ja see andis sulle võimaluse ka võtta aeg maha, sest tollel hetkel oli sul terve posu kokkuleppeid, mida sul oli vaja täita, sul oli hunnikute viisi ülesandeid ja sa said selle, nii nagu sa ennem nimetasid ka, et olid juba läbipõlemise ääre peal. Et ehe näide sellest, et kui sa ise ei võta midagi ette, siis sinuga võetakse ette. Aga kui see juhtub Maarjaga, siis leiab ta ka sealt oma positiivsuse. Ma sain tööd autojuhina, ühe käega sain sõita. Ja ma istusin, siis see oligi see, kus ma istusin looduses, aed pole, mis praegu saab, püreesupp tuleb, raha tuleb, ma ei tea kust. Ja kõik nagu tuleb ja siis ma hakkasingi leidma sellest hoopis õnneterasid, et ja see tõesti millegi jaoks need asjad juhtuvad. Ja täna siis, kui te tunnetate oma keha, siis palun võtke ennem see aeg maha. Aitäh, Ülle! Aitäh sulle, et lugege seda raamatut, saage puudutatuna, jälgige teda sotsiaalmeediast, ka sellest ta räägib selles raamatus, kuidas sama nimega. Kuidas ta alustas nende videote tegemist, et kui ma siin rääkisin ennem, et kuidas me omavahel kokku saime, siis me suutsime sütitada 11 ka minu lapse sünnipäeva korraldamisega, kus Maarja tuli ja puusalt organiseeris mu 12-aastase tütre sünnipäeval video tegemise, sotsiaalmeedia koolituse, pani 28 või palju neid tüdrukuid, poisse seal kokku oli. 24+3 last, üks päev põhimõtteliselt ette teatamisega, et ma tulen teen teil lühifilmi ära
ja mängult läksid need 12-aastased tüdrukud Las Vegasesse. Meil olid kasiinod, värgid, särgid, kõik jutud ja tegin sellest lühifilmi 2 tunniga kokku. Et need ja põnevad lood siit raamatust ja mõeldes selle peale, milline meie elu on, kui me siit prožektorite valgusest ära läheme ja millised tunded ja mõtted meid kipuvad sellisel pimedal ajal valdama, siis ühe näide, päris inimene, päris näide inimesest, kes käib lillelapsena õielt õiele ja jagab oma positiivsust ja naeratust ja on suutnud selle naeratusega teenida oma miljoni. Eesti ma täiega kannab, ma ütlen, et ma mõtlesin, magan autos suvel ja mis juhtus? Igasugu erinevad ööbimiskohad, et sina küll autos ei maga. Siin on nagu tegelikult juttu, et seda on ennegi juhtunud. Just, et kui sa tead ja kui mina ütlen, et kui sa tead, mida sa tahad ja kui sa tead, millist elu sa soovid, siis Maarja isegi ei tea, mida ta tahab, aga sündmused ja inimesed jõuavad temani. Et aitäh, et te tulite täna siia ja ma loodan, et see 45 minutit andis teile natukene lootust ja unistamisoskust juurde ja kamalugu positiivsust. Aitäh teile!